pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Pastorem a nalaing dayta a nuang, Goryo. Amangan no agkullapitto manen. Ayna wow! Paspastorenna met a nalaing ket, Julio, lakay. Dimo kadi makita a kanayon a mabsog? Basta ipastorko na, basolna no saan nga agarab. Ay, iruotam a tapno mabsog. Ay, bulodek man ngarud, tay natadem a bunengyo, Tatang. Ay, saan. Tay kumpay ti alaem, amangan no ti laman pangitagtagbatam. Mangudelto ketdin, ket namnaminsan laeng nga inusarko. Ket no isu met ngarud, usaren a ta buneng. Mangudel ti buneng no ti la pangitagtagbatam, Goryo. Gimmagatangkay pay la ngarud no diyo met la usaren. Ipabulodmo ketdin, lakay. Ti napateg, saan a kumkomporme ti pangitagtagbatanna. Ha? Nangngegyo ti imbaga ni Nanang, Tatang. Ipabulodyon. Ne, sika met ti lumabas, Lino. Sadino ti papanam? Mapanak agipastor, Manong Goryo. Ayna wow. Ay, ipastormo man met tay nuangmi. Tapno saan nga isu pay a pakabannogak no kua. Apay koma ket awan met ar-aramidem? Agsapulka a ti pangipastoram. Idiayak ngarud turod koma nga agpastor. Dika um-umay idiay, a? Saan a talaga, a. Ta idiay waig ti pagpastorak, Manong. Ay, kua gayam. Idiayka turod, ta siak idiay waig. Ania? Ayna wow. Siak ti immuna idiay waig. Innakon, amangan no unaannak. Ay, salbag. Ay, saan a mabalin a makauna idiay waig dayta a Lino. Ammokon, manglikawak iti pagnan, ta mapanak idiay waig. Nalalangto ti ruot idiay kay. Ay, naipastorko ti nuangmi. Naimbag laeng ta naunak daydiay a Lino. Naglokoka metten, Manong Goryo. Kunak met a ditoy waig ti pagpastorak, inunaannak. Idiay koma, ngem saan a kayat ti nuangko, isu a ditoykamin. Unaykan, anianto laengen ti ibagak ken ni Manang Biron? Sapay bilinna ket ditoy waig ti pagpastorak. Ay, ket talaga kasta, Lino. Ala, anusam ti agbirok iti sabali. Ipulongka ken ni Auntie Susan. Uray agpulongka. Awanto met laeng maaramidanna. Ayna wow. Nakailadka manen dita, Goryo. Awan lat aramidem no dita agilad. Naimbag no saan nga agsakit ta likodmo. Ayna, relax ka kadi laeng, Tatang. Kasangsangpetyo laeng, napudot manen ti uloyo. Ay, inaramidmo kadin ti impaaramidko? Nalpasen a. Naipastorkon ti kakaisuna a nuangtayo. Sadino ti nangipastoram? Idiay waig, Tatang. Ania? Idiay waig, kunam? Wen, naimbag idiay ta adu ti ruot. Ayna wow. No kasta, inun-unaam manen ni Lino a kasinsinmo. Nasabatko itay, ta mapan kano agpastor idiay waig. Talaga kasta, Tatang. Ammoyo met, nadiskarte toy anakyo. Diskarte ta rupam met. Ket no dakami ken ni nanangmo ti mangpakpakan kenka, diskarte. Rumbeng la pakanendak, Tatang. Ta no saan, asino ngarud ti ibaonyo a mangipastor iti nuangyo? Nay, sika met ti masabatko, Lino, kaanakan. Sadino ti naggapuam aya? Apay a kasla nagsangsangitka? Kasano ngamin, Auntie? Inunaannak ni Manong Goryo a nagpastor idiay waig. Ti kunana, idiay turod ti pagpastoranna. Ania? Bagbagaanyonto man. Bay-am, bagbagaakto diay kasinsinmo. Talaga a linuluko ti aramid daydiay a guriaw. Agyamanak, Auntie, a. Ket sadino ngay ti pagpasturamon? Diay latta waig, a. Awan met ruot ti sigud a pagpaspasturak. Ay, nawaw! Apay a kasta ti langam a nagawid, sika, Lino? Masuronak ken ni Manong Goryo, Manang Biron. Apay, adda kadi manen kalokuan nga inaramidna, adingko? Imbagak la nga idiay waig ti pagpasturak, inun-unaannak ketdin. Ania? Ay, talaga met daydiay a kasinsinta. Laklakayan a kasdiay ti ugalina. Wen ngarud a, no maammoan ni Auntie Susan dayta nga inaramidna, sigurado a maungtan manen. Impulongkon a. Nasayaat met tapno bagbagaanda. Wen ngarud, Manang. Ala, umunegka ngaruden ta agmeriendaka. Sigurado a nabannogka a napan nagpastor. Ay, baybay-am daydiay a kasinsin, Goryo. Addanto latta pagnakmanna. Ania aya manen ti inaramidmo iti kasinsinmo, sika, Goryo, anakko? Ay, nawaw. Nagpulong kadakayo? Dika la agbain iti kasta nga ar-aramidem. Imbagana kano kenka nga iti waig ti pagpasturam, ngem inunaam metten. Kasta talaga, a. Imbagayonto laengen kenkuana a better luck next time. Ay, awan a no kastaka a kanayon. Ad-adda a kaguranaka ti kasinsinmo. Oho. Agbaawto met laeng ti gurana. Ammoyo met nga special child ni Lino. Malipatannanto. Ay, sus, dika man. Uray kasdiay ti kasinsinmo, dakdakkel ti maitultulongna iti kabsatna. Sika ngay, dayta la agpastor met ti ammom nga aramiden. Sobrakayo met. Apay, nasaktanka, ket pudno met ti imbagak. Manong Goryo, apay a simmurotka manen ditoy pagpasturak? Agsapulka iti pagpasturam a. Ket wen met, nairana la ngamin a sika ti immuna a nagpastor ditoy. Diak kayat a kaduaka nga agpastor. Pumanawka ditoy. Ay, nawaw. Tinuangmi ti kasaritam no kayatna ti pumanaw. Ngem no dina kayat, di awan mabalin. Ammom met aya tinuang ti agsao. Ay, nawaw. Ammona, a. Laklakayan. Ne, ania't kunam, Lino? Isu a kanayonnaka nga ungtan ni Uncle Julio, ta adda langlanggongmo, Manong Goryo. Ken adda pay sadsadutmo. Nagsadutka nga agsapul iti pagpasturam. Ay, nagaduka nga ipagpagamon. Sumurotka ketdi kaniak, ta mangalata man iti papaya. Sige, Lino. Sippawam ti nalaom a papaya, a. O, Manong, inayadem nga ibalsak tapno masippawko, ket saan a malutlot. Ala, ala, ditoy na. Oh, adda itan. Ibalsakkon. Oh. Nasippawko, Manong. Sippawem pay daytoy sumaruno. Ala ngarud, Manong. Sippawek. Umasidegka ditoy ayan ti papaya, a. Nay, naktanganakon a kumkumpet ditoy. Ay, inton nakasideg, igagarak nga itinnag ti kalooban ti buneng kenkuana. Kitaek man no di masaktan. Addaakon ditoy, nay. Itinnagkon. Anayko! Ania nga diay intinnagmo? Ay, natinnag met diay kalooban ti bunengko. Imbag ta diay bukodko ti natamaan, saan a ti rupak. Ay, sippawem ngaruden ti maysa a papaya. Makaammoka met, a. Ania? Umunaakon nga agawid. Makaammokan. Ay, na, naglukon. Ania't orasen, ngem di met la agawiden daydiay a Goryo. Amangan no sinurotna manen ni Lino a iti nagpastoranna. Ay, unayen daydiay anakmo. Laklakayan a kasdiay ti aramidna. Ay, nawaw. Bay-am, palagipakto manen no sumangpet. Rumbeng laeng ta nakababain. Laklakayan daydiay a langgong. Wen ngarud, maminsan pay nga agpulong ni Lino. Talaga a makaraman kaniak daydiay a Goryo. Imbes nga adda katulonganta, ay na, sakit met ti ulo ti it-itedna. Ala, mapanka ketdin idiay kusina ta mangantan. Nakalutoakon iti pangaldawantayo. Nay, apay a kasla nabambannogka, Lino? Nagtartarayak, Manang. Ha? Amangan no kamatennak ni Manong Goryo. Apay? Ania manen ti inaramidna kenka? Kunana, mangalakami iti papaya, ngem tininnagannak met iti kaluban ti buneng. Ania? Kitaenyo ti bukotko a natamaan ni. Nay ko. Ay, wen. Ay na. Talaga a langgong daydiay a Goryo. Ay, aha. Apay a kasta ti langam a nagawid, Goryo? Ay, masuronak iti daydiay a Lino. Apay? Pinanawannak lattan. Naimbag koma no sinippawna ti papaya. Saan pay laeng met, ta ti laeng kukuana ti sinippawna. Ay, nawaw. Dayta la gayam. Nasakit ti nakemko iti daydiay a Lino. Ania la unay aya ti pagsaksakitan ti nakemmo? Wen a, ta nalutlot ti papaya a kinnanko. Ay, agsardengka man, Goryo. Kanayonmo a luklukuen ti kasinsinmo. Ita ta saanna a sinippaw ti papaya, kasta unayen ti ungetna. Ay. Ha? Ammokon ti aramidek tapno makabalesak. Ay, ay, ay. Dika agar-aramid, sika, Goryo. Mabiit lang, Lino. Nakapastorkan? Nalpasen a. Agawidka kadin? Wen a, ta awanen ti aramidek ditoy. Adda napanunotko a shortcut a dalan. Amangan no lukkonnak manen. Saan. Sika ketdi met. Makitam daydiay nalawa a tabla. Apay daydiay? Pagayus-usan ngay dagiti ubbing. Sumalog dayta iti karuotan. Agayus-usta a sumalog tapno saanta a magna. Inton addakamin iti pagsalogan, iremediok tapno matinnag. Iti kasta, makabalesak. Ni, apay a nakangirsika, Manong Goryo? Ha? Kua, awan. Adda la nalagipko, Lino. Sika ti umuna. Siak iti balikudam, Lino. Agtugawta ngaruden iti tabla, Manong. Ala ngaruden. Ta ne, ania ti orasen? Maysa. Dua. Adda ita, agayus-ustan. Pagsikigek ti tabla, tapno makabalesak. Ni, nagsikig ti tabla, Manong! Ay, kumpetka, naimbag! Kumpetak iti ruot. Amangan no mapaklib ti tabla. Apay ngay, diak metten makontrol. Ay, sus, sabali metten ti pagturongan ti tabla. Ay, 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 ay. Ay, nawaw, ania't napasamak kenka, Manong Goryo? Anay ko, nagsakit ti siketko. Anay, anay! Diak sa payen makatakder. Lino. Apay ngamin a pinasikigmo ti tabla? Ania ita, sika ti nadangran, agraman ta rupam ket ne, nasugatan. Diak met inggagara daydiay. Inaramidmo, kunam a dimo inggagara. Tulongannakon a, Lino, anay, nasakit ti siketko. Anay, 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 anay. Kunak a no dimo kasapulan ti tulongko. Ala ketdin, tulongannakon. Amangan no sapsapulannakon da nanang ken tatang. Anay, anay. Ay, nawaw, dayta ti ganabem, Goryo. Ni tatang met, nagsakit la ngaruden ti bagbagik. Kasta pay la ti ibagayo. Ay na, dayta ti bunga ti kinalanggongmo. No dimo koma inggagara a pinagsikig ti tabla, saan a napasamak ti kasta. Ay, saan a pudno dayta. Ni Lino, isu ti nangipasikig iti tabla. Ay, nawaw, ta agrasonka pay la ngamin. Agsardengkan, sika, Goryo. Dimo ikalintegan ti kalokuam, kunak nay. Ha? Kayatmo ti mabaldadaw, a? Husto ni nanangmo. Ha? Pagnakmam dayta a napasamak kenka, Goryo. Dimo urayen a mabaldadoka sakbay nga agnakemka. Ay, nawaw! No dakes ti aramidmo, dakesto met ti masagrapmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.